all of us are called to follow Jesus. Gi-explain ni Jesus kung unsa gyud ba ang buot ipasabot sa pagsunod niya. Unsay gyud ay ang pagsunod ni Jesus kay basin unya nga masayop ta ba? Gatuotang nagsunod ta niya unya wala dayto. Are you with me? So, we need to look at the scripture and really validate and check if we are really following Jesus. Because we might not be. Basig natay wrong assumption. Basig sayo pra natong pangagpas or sa Tagalog pa, basig maling akala lang. Amen. Siguro dahon na to. Kaya di na ba masubli ang panahon? Amen. Maingon lang ta. Kung ibalik pa lang unta ang kagahapon, di na ba mabalik ang kagahapon? What is it like to follow Jesus? Unsa man gyud ay ang pagsunod sa Ginoo? Imposible kayo kaniha nga magsunod ka sa Ginoo at the same time ma-feel at home ka diri sa kalibutan. Yes? It's impossible to follow Jesus and at the same time be in love and be comfortable with the world. I'm not talking about the planet Earth. I'm talking about the moral system, the moral order of the world, the way we live. That's what I mean. When you are following the Lord, kung nagsunod ka sa Ginoo, how are you going to validate it? Imong i-check mga igsoon, i-check and balance na to atong kinabuhi. Nga, ang ato bang pagkinabuhi mga igsoon, nauyo na ba? Na-feel at home na ba taning kalibutan na as if di na taganahan nga mubiya ning kalibutan na? Ato na ma-check mga igsoon in our moral life. Amen? The way we live, the way we love, the way we treat each other, ang atong mga priorities, ang atong mga values. It means that our values and our priorities is different from the world. Saman ko, nagsunod ba Diyos Ginoo? I-checkahan na to atong priority. Kung ang atong priority makes on the same gyapon sa priority sa sistema sa kalibutan, then we are not following the Lord. I-check na to atong values. If our values is not different from the values of the world, then probably we're not following the Lord. So you have to check. Amen? Di lang pasabot nga every Sunday na ka sa church and then ang imong values, ang imong priority pareha gyapon sa kaniadto, then you are probably not following the Lord. Basig naa kay wrong assumption, basig mali lang ang iyong akala, basin sayop lang ang atong pangagpas. Amen ba? Balik ko na ko. Di na ba mabalik na to ang kagahapon. Unsay kalainan, Pastor, di ay sa value sa kalibutan or value sa sistema sa morality sa kalibutan o ang priority sa kalibutan o ang priority sa Kristohanon. Lahi kayo. Una, ang priority nato maigsoon ang Ginoo. That's why we are here on Sundays. That's why part of our income we give back to God because we believe that the blessing of cheerful giving. Amen. The world does not do that. The Bible says, love your enemies. But in the world, it's different. You have to kill your enemy. So these are totally different values and priorities. Amen. Ang ato maigsoon, unahon na to ang paghimaya sa Ginoo. Unahon na to ang paghigugma na to, ang pagpangalagad sa Ginoo. The world does not do that. Amen? So what does it mean? We have different values and priorities. Kani, unsa may Ginoo na sa kalibutan na to? Lahi man ta. Yung bisa lahian ninyo kanang kuan kay mo ba kanang KJ kay mo ba, Killjoy kay mo mga Christian. Ngano makaingon man sila na? It's because lahi gyud ta. Kay kung parehas lang ta, di wa tay kalainan. Ingon ang Bible sa chapter 15 verse number 18. Look at this. Nganong lahi ta? Everybody read. If the world hate you, you know that it hated me before it hated you. If you are of the world, if we are of the world would love us.
But you know, Jesus already warned, the world will hate you. Amen ba? Jesus was telling us, the world will hate you. Unsa man world nga hate, word nga hate diri? Meaning, i-disfavor mo sa kalibutan. Meaning, ano, maigsoon, gamay ra kayong pagtagad sa kalibutan nato. Mura tagway pulo sa kalibutan. Amen? Ingon sa verse number 21. But all these things will they do unto you. For what? For my name's sake. For, everybody, for my name's sake. Everybody, for my name's sake. Kini mga butang nga buhaton ako ninyo tungod sa akong pangalan. For my name's sake. Jesus was saying, if you're going to follow me, the world will despise you. The world will disregard you. In other words, let's summarize, the world will hate you. But that's why you have to think twice. Are you now ready to follow the Lord? This November 1, daghan ang magpabaptize. But I warn you, dili easy road ang pagsunod sa Ginoo. Giwarningan nata sa Ginoo. If you follow me, the world will hate you. Sometimes your uyab will leave you. Because you have two different conviction, two different priorities, and two different values in life. Are you with me? Example, ang iyang boyfriend, Christian. Ang girlfriend, dili Christian. Mayroon ang girlfriend nga, love, hindi ka Sunday ba? Mag-date niya, taha. Ang Christian man ang boyfriend, love, ti ka no, pero ang Sunday, it's for the Lord, manggod. Mayroon ang uyab. So love, dahil mong more than ako. Mayroon na ka, kay siya man akong first love. Wagan ka. By the way, mga girls, pangita mong lalaki nga ang ilang first love ang Ginoo. If ang ilang first love ang Ginoo, hindi ko moingon nga di na mo pasakitan. Pero ikugmaon mo. Amen? Sakto ba? Because the world has different values and priorities. Mo bitaw diri sa church, akong gi-encourage mga young people, kung mangita mo partner, kana nang naa sa church. Kay dili na mo mag-away pa in regards with priority, kay pareha mo priority. Di mo mag-lisod o adjust sa values, kay pareha mo values. The world hate you. Muna nga masakitan mo, tungod kay dili mo pareha priority. Ang usa mo adto mag-SM nagka-Domingo sa wapa mo simbang, ikaw warip kag church. Di mag-away yun mo, maglalis yun mo. Pastor, anong kahibaw ka na? Niyagi ko, oy. Salamat kung kikitagaan ko sa Ginoo og babae nga pareharan ako og priority og value sa kinabuhi. Muna kung gusto mo nga hapsay inyong kaminyoon, pangita mo kaparehas ninyo. Sakto ba nga akong gisulti or sayo? Sakto. Ingon si Brother Elmero o si Brother Red, sakto. Paminaw mo. So, I'm going to give you a message this morning on what is it like to follow Jesus. Kaya kami nga, Pastor, I want to follow the Lord. Gusto na kong sundo ng Ginoo, pero unsa day na? Unsa day ni Pastor ang pagsunod sa Ginoo? Gato mo ang pagsunod sa Ginoo simba-simba kada Domingo? Lahi kayo eh. So, number 1, everybody read. Following Jesus is hard. Tinuod man eh, gato mo sayon kayo ni. Lisod, oy. It's hard. Ingon gusto Jesus, kaligut-gutan mo, the world will hate you. Ang promise ni Jesus sa mga disciples, mao ni, that they will be fearless. Why kahadlok ang mga disciples? Ikaduha, ang promise ni Jesus nila nga magmalipayon mo. Pastor, pagsunod sa Ginoo, kasukaan man kustanan, magmalipayon na nung ko. I'll explain to you later. Unya, ikatulong saan ni Jesus, gawas nga kamo magmalipayon, gawas nga kamo magmaisugon, ikatulo, di gyud mo buwagan og trouble. There will be constant and ending trouble. Pastor, ningon na dahil pagsusugin mo, maribago na huna sa ko, ha? Yes. Kaya you are actually living in the world that is opposite to your values and priorities. How can you expect the world will cheer for you when you do something great for God? Amen? So, pero maigsoon, I want to be honest with you. Kitang mga Kristiyano, gusto tayong kalipay. Amen?
Di lang kitang Kristiyanon. Generally, people love joy o ganatag satisfaction. In fact, ang atong mga kanta migson, nagisgot ni og mga kanta mahitungod sa gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen? But that is not just what Christian is all about. Amen? You might be thinking ang Christianity is all roses without thorns. You might be thinking that Christianity is joy without sorrow. You might be thinking that that Christian life is all about comfort without difficulty. Ang resulta na maigsoon mao ni, if you have that kind of belief, ang ending ana is discouragement and despair. Mo na nga di mo kapadayon. Why? Because namoy wrong assumption. Maling akala sayop nga pangagpas. Kay nagtuo mo nga sa pagsunod sa Ginoo haruhay, pulos kalipay, way kalisdanan, way kagulanan, puro comfort, way kalisdanan. You are wrong. You are assuming a wrong kind of Christianity. Ang ending, disparado ka. Ang ending, discouraged ka. Ug mao nang muundang ka. Pero, kung ikaw, Kristohanon, aware na ka nga sa imong pagsunod sa Ginoo, the world will hate you. You will be fearless. Amen. You will be happy. Amen. And at the same time, you are expecting more troubles to come in your life. Amen? Giklaro yun na ni Jesus, if you follow me, it's going to be hard. Look at verse 20. Remember the word that I said unto you. The servant is not greater than his Lord. If they have persecuted me, they will also persecute you. If they have kept my saying, they will keep yours also. Kaklaro, ana? Ang point maigsoon ni Jesus, si Jesus wala diri nag-exempt, wala siya exempted, dili siya exempted sa kalisod. Jesus is not exempted with hardship, amen? He was not exempted for difficulty for living God. Kung si Jesus wala ma-exempt, how much more kita? So, pag-expect nimo nga dili ka ma-appeal nga, ingo mas Jesus, kung gi-persecute ko nila, i-persecute sa po nila. Amen? So karong kabuntagon kung nabati nimo nga discouraged kay ka tungod kay imong mga friends, especially sa mga bago natong Christian nga mga young people, imong mga friends, ikaw na ang laman ng kanilang mga jokes. Ha? Naka-experience mo buwan na? Inyo ang mga kauban sa trabaho, imong mga higala, lahi ng ilang pagtratar nimo kay mao lagi nagsunod na kas Ginoo, gasimbahan na ka na kay Bible, so lahi na. Na kung naka-feel mo na maigsoon, gusto ko nga inyo ning tanaw ng next verse, verse 19. If you were of the world would love his own. But because you are not of the world, you are not of the world anymore. That's why. You're no longer with them. Amen? Di na mo parihan nila. But I have chosen you out of the world, therefore the world, what? Hates you. The world hates you. So kung mo-claim ka karong kabuntagon nga ikaw follower ni Jesus, unya wa ka ka-experience aning kalisdanan kaning mga persecution, mga igsoon, you better check. Probably you are not following the Lord. Amen. Folks, you know what? When it's hard to follow Jesus, your faith is not being challenged. It's being what? Confirmed. Kung moabot ang mga kalisdanan sa iyong kinabuhi, mga persecution, wala gi-challenge ang iyong faith, gi-confirm. Nganong i-persecute man mo kung pariha mo? Gi-persecute ka, kaya di nakaparihan nila. So it's not being challenged, it's being confirmed that yes, kaniding i-persecute ko, this is a confirmation that I now am following the Lord. Kaya di naman kamuyon-uyo nila. Amen? On the other hand, if you claim to follow Jesus, pero naka-feel gyapon kag comfort sa kalibutan, then you must have a big problem. According ni C.S. Lewis, ingon siya, prosperity needs a man to the world. He feels that he is finding his place in it, while really it is finding its place in him. Unsay but-butan na? Nga kung ang kaharuhay makakaportable na nimo sa kalibutan, better think about it. Amen? Kay mato pa sa tong kanta ganina migzoon, nindot kayo tong congregational singing na to ganina. Amen? When we see Christ. Amen. Amen. Sa nahitabo karon sa Middle East, gubat sa Palestinian o sa Israel, maigsoon, di na kaganahan nga mopuyo sa kalibutang dugay ba? Amen.
Karon na napoy tension sa Amerika ug sa uban nga mga Arab countries. Moapil na po na ang China ug ang Russia. I do not know. Amen. Dalahin na kay sa una. Karon mura na kang magsige pag una-una bang no unsa kay ugma na to no. Sa una mga ako bata pa ko. Ako natawo man ko sa 1980s ko natawo pero ang akong kinabuhi nagsugod na pag 1990s. Nakabot ko sa mga duwa, sa mga lingaw-lingaw sa 1990s. Lahi na kayo sa karon. Amen. Dagko pa kita mga pangandoy sa una, no? Karon as if, tungod sa connectivity sa internet, bisag na mo sa Pilipinas, mura na po mo sa lain lugar. So, makita ko aeroplano, ang ako na, mura na ko muadto. One day, masakay ko aeroplano, ako na, mura ko muadto laing planeta. Dako kayong kalainan. So, pangandoy ko na ko sa una, bata pa ko, makaadto lang ko ng Manila. Hello? Dako na kayo ng pangandoy. Pero karon maigsoon, gamay na lang kay ang kalibutan because of the connectivity. So what is it really like to follow Jesus? It's hard. Amen? Kung dili pa nalisod maigsoon, if it is not, then probably you're not following the Lord. Look at verse number 22. If I had not come and spoken unto them, they had not had sin. But now they have no cloak for their sin. Verse 23. He that hateth me hated my Father also. Verse 24. If I had not done among them the works which none other man did, they had not sinned. They had not had sin. But now have they both sinned and hated both me and my Father. Why is Jesus saying this? He was saying to the religious leaders of the day, nakakita sila niya, nakadungog sila sa iyang pagtudlo, naka-witness sa iyang mga milagro, di ni sila pwedeng mo claim maigsoon nga wa sila makadungog, makakita sa kamatuoran. In other words, these religious leaders of the day have no excuse. Therefore, they are guilty of sin. Hey? They are guilty of sin. Look at verse number 23. He that hateth me hateth my Father also. In other words, to reject Jesus' teachings is to reject God the Father's teachings. That's the bottom line. It means one of the most dangerous place in the world is here. Ano man? This is the place where you hear the truth. The early days, the religious leaders were listening to Jesus. Not just listening, they saw Jesus. Not just saw Jesus, but they witnessed the miracles, and yet they do not believe. They were confronted with the truth, but they choose to reject the truth. The most dangerous place in the world is the place where you hear the truth and reject it. Muna ni Jesus ganiya. Kung wala pa daw sila kakita, dito sila kasala. Pero sila nakakita, nakadungog, nakawitness sa mga milagro, mauna nga sila nakasala, guilty sila. Paminaw, mga bisita, nakadungog mo sa kamatuoran karon. But God has given us the liberty to decide for ourselves. If you will embrace the truth or reject the truth. I'll explain to you in a little while why. Ngano ang simbahan, ang lugar nga sa manini usa sa mga pinakadelikado o pinakapiligro nga lugar. Because there's only one thing that you cannot do about the truth. You wanna know? Seriously. One thing that you cannot do about the truth. Are you ready? Nothing. There's ang butang nga di nyo pwedeng buhaton sa kamatuoran is wala mo'y buhaton ini. Pastor, okay buhaton na. Ang dili nyo yung pagbuhat is already a buhat. Pastor, di lang ko mo response na. Not responding to the truth is already a response. So when you don't respond to the truth, it means you reject it. So that's the only one thing you cannot do about the truth. Nothing. You will either hear the truth of God and your heart be softened and you love the Lord and you delighted in Him and obey Him, or you will hear the truth and harden your heart towards God. It's your choice. Mo ni nahitabo sa mga leaders kaniadto. Nadunggan nila si Jesus. Mismong tingog ni Jesus, nadunggan nila. Nakakita sila sa mga milagro. Nakakita sila sa person ni Jesus. But they choose to reject it. Kung sinita po, God bring them the strong delusion.
They harden their hearts. Hebrews 3:7, yung ng Bible. O anak ko nasulat diri may igsoon. Ang verse number 27, ana. Yung diri panultihon, truth will either soften your heart or harden your heart. There is no in between. Way tunga-tunga. Langit ag impyerno mga igsoon. Way tunga-tunga. Hebrews 3:7, wherefore, as the Holy Ghost saith today, if you will hear His voice, ang balang Espiritu mag-istorya sa mga tao, samtang ako nagwali karon, the Holy Spirit is convicting the hearts of people. But this is the next verse in verse number 8. Harden not your hearts. Ayog pagahi ang kasing-kasing. Kita rin mo pagahi. One thing you cannot do about the truth is nothing. Amen? Pero kabaw may igsoon, si Jesus wala naman na surprise, ani? Sa mga disciples, wala siya sa mga katong mga religious leaders, wala siya na surprise. Look at verse 25. But this cometh to pass that the world might be fulfilled, that it is written in their law, they hated me without a cause. So kung sila na kung may hinungdan. Kabaw mo, ni Jesus sa Book of Psalms. They that hate me without a cause. So long years before Jesus was born, it was already prophesied and it was fulfilled when Jesus spoke to them and they never believed. Jesus is the promised Messiah of the Old Testament. You know why He came down? He came down to be killed, to be crucified. He came down to be hated. To be hated by people, by men. So si Jesus naka-experience a persecution and death. And we as the followers of Jesus would also expect to experience this same thing. That's why I told you in our first point, following Jesus is hard. Laman ka ng jokes sa imong mga kauban. John 15:26, yung Bible, but when the Comforter is come, praise God, I will send unto you from the Father, even the Spirit of truth, which proceeded from the Father. He shall testify of me. Salamat sa Holy Spirit. Amen? The Comforter is come. And He also shall bear witness, because He hath been with me from the beginning. Yes, following Jesus is hard. But it's never lonely. You say, never lonely. Never lonely. Ang pagsunod sa Ginoo, lisod, pero dili ka maginusara. Amen? It's never lonely. Why? Because every Christian is given the Holy Spirit to bear witness of whom? To bear witness of Jesus. Unsa ning word nga witness, pastor? In other dictionary, it means a martyr. Unsa ning martyr? A person who dies for their faith. Di ba? In other words, the Holy Spirit will help the followers of Jesus to endure persecution. So kinsa may mo hatag nimo ability, power to endure persecution. It's not you, it's the Holy Spirit inside of you. Sa dihang nistuog ni salig ni dawat ka ni Jesus, automatically, instantly the Holy Spirit came inside of you to empower you, to change you so that you can endure persecution as you proclaim the gospel. In verse number 2, in chapter 16, move on ta. They shall put you out of the synagogue. Grabe yung persecution in the times of Jesus. Yeah, the time cometh. Wabot ang panahon. This is a prophecy nga gimade ni Jesus, that whosoever killeth you will think that he doeth God's service. Di ba mo na hitabo karon? Di lang karon, di pa sa una? Nga gipamatay ang mga Kristohanon? Especially in the dark ages? Why? Because wabot ang panahon mo si Jesus nga patyon mo nila og sila nagunahuna nga ilang gialagaran ng Dios pinagi sa pagpatay ninyo. Okay, bawo na mo kinsa ni mga grupo mga terorista. They exist to kill the Jews and even Christians. Amen? Because they persecuted me, they will also persecute you. They hated me, they will also hate you. Una gingon ni Jesus megzon. Iyan na nang gisulti daan. Look at verse number 3. And these things will they do unto you because they have not known the Father nor me. Verse number 4. But these things have I told you, that when the time shall come, ye may remember that I told you of them. And these things I said unto you at the beginning because I was with you.
aron kamo makahinumdom. So, akong appeal sa matag usa. Kung moagi na ninyo ang kanibitang persecution, mga panamay-tamay, pag-BI, ingon si Jesus, remember, nga gisultian na tamo ni daan. Giwarningan na tamo ni daan. Pero kung wala pa mo experience ani basiwa mo nagsunod ni Jesus. Ikaduha, not just following Jesus is hard, but following Jesus is costly. Amen. It will cost you to follow Jesus. Jesus is giving us the warning. He's warning his disciples that following him would eventually end in death. Mo ni gingon niya, di ba? Nga basig mo ending pa ni og kamatayon ug mao ni nahitabo karon some of the Christians in the communist countries. They're being killed for their faith. Look at verse number 24. Then said Jesus unto his disciples, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Unsa may but sa buta na? Verse number 12. For whosoever shall save his life shall lose it, and whosoever will lose his life for my sake shall find it. Did you see that? Huh? Jesus was right. Kung imo tanaw ng history mga igsoon, daghang mga Kristohanon nga nagkinabuhi, nga gipampatay sila mga igsoon for their faith. Stephen, in Acts chapter number 8, giyon sa siya. Kasi ang pinaka-first martyr sa church. Gibato siya. Hantod siya namatay. Why? For preaching the gospel. Si John Wycliffe, ang nag-translate sa Bible into English, common English. Gipatay siya, namatay siya sa stroke. So dili, gipatay sa mga kaaway na sa stroke, namatay. Tinood, namatay siya sa stroke. Pero pagkahuman ka ba mong tungod sa kasuko sa mga tao niya, gibungkal balik ang iyang lubnganan, gikuha ang iyang lawas o gisunog. Tungod kay iyang gikonfront ang pagtuo sa iyang gigikanan na pagtuo. John Wycliffe. Patay na, gipatay pa. Amen? Muna nga, si William Tyndale, gisunog mga igsoon. Hello? Tungod sa iyang pag-translate gyapon sa Bible. Buhi, gibarbecue yung buhi. Muna nga itong Bible karon mga igsoon, gasa nis Ginoo nato. Ato ning basahon, ato ning panggaon, ato ning higugmaon. Pero ay kalimot maigsoon. Ayaw kalimot, sama sa gingon ni Jesus, remember, nga daghan nga mga Kristohan nga nag-una nato, nga naghatag silang kinabuhi, aron ta mag-enjoy ani atong Bible. Amen? The gospel, mga igsoon, is not a message about self-fulfillment. This is a message of self-denial. Amen? This is a message of self-denial. If you follow Jesus, you will pay a price. O I believe daghan niyo diri mga naka-experience niya na o ako nakasabot niya na some of you na mo'y mga trabaho diri on Sundays and you ask your bosses, boss, pwede ba ko nga mo absent lang on Sunday because we have to go to church, and they deny it. And sometimes your conviction has been compromised. And you've been struggling with that. Muna akong prayers sa matag member sa mga churches nga unta magnegosyante mong tanan. So that you will have your own time. Amen? Madili mo maulipon yung oras kung kano sa akong gikinahanglan. Mura bitaw na ang Israel karon daghan sila mga volunteers. No, mga reservists. Na pag-abot sa gubat, ang tanan nga mga civilian nahimong sundalo. Amen? Kung kita siguro maigsoon sulngon ta sa China, murag low educated. Gamay ra man kay mga reservists nato diri sa Pilipinas. Amen? Ato ni bawang ang pusil kana luthang. So, you will pay a price. I'm pretty sure today many of us will not be willing to die for the cause of the Lord Jesus Christ. Unlike the old times. Yeah? Na mo sud dinhi karon kinsa diri mo tuos Ginoo? Nagpusil ba? Kinsa diri mga followers sa Ginoo? Pabilin. O yang dili. Pahawa, ambot pila nga siguro mahabilin. Amen. Pero ang nagdadig po sila Kristohanon dito. Karon ako nahibaw nga mo na gyud ang tinuod. Amen. So, but what are the possible costs today in following Jesus? I'll give you 3 common ways.
sa pagsunod nato sa Ginoo. Wa naman ta sa panahon nga patiyun ta tungod kay nagbarug ta sa kamatuoran. Wa naman kay naron, kay na naman tay balaod. Unlike sa mga communist countries nga they have their own law. Usa sa mga butang it will cost you in following Jesus is your popularity. Amen? Your popularity. Kung estudyante ka karon, no? Eskwela kasi mga tao sa eskwelahan, magsugod-sugod, nag-BI nimo kay gasimba na ka, nahimo na kang Christian, nag-follower na ka ni Jesus. Ikaw na ang mga sentro mo. Sang ingon niya, ikaw na ang sentro sila mga insulto, sila mga joke. Dili na ka-cool. Di na ka-cool. Nga naman. Kaysa una, apil-apil man ka silang kabuang karon di naman. Amen? Mo refuse naman ka sa mga butang dili makapahimaya sa Ginoo. So, nabitaw, high school pa ko. Christian ako, pagdawat ako sa Ginoo, BBI na ko. Oh, pastor na siya, oh. Ako kay, sinangguhon po ko sa una. Muwali mo ng pastor, giniwali ko. Pero wako kay Pao, kung saan na ito, BBI ba ko nila, pero naagyo ng pag-persecute. Pag BBI, oh, Ginoo. Ako, amigo, best friend ako, Sam na Rodriguez, Ginoo na po. Yeah, share mo yung go. Bagaon mo kung naon niyan to. Share mo yung go sa maestra, sa Mrs. Uy, Abiliana. I share the gospel. I don't care what people will say, but it will cost your popularity. You'll no longer be popular. Why? Because you chose to follow the Lord. Unya, it will cost you people. Sa gingon niya ganina, if your boyfriend is not a Christian, you're a Christian, you have different priorities and values in life. So, it will end up what? Leaving you. Ayaw kabala ka maigsoon. It's not your loss. It's your gain. Amen? Sometimes it could be your family. Di naganahan mo, i-persecute na ka. Biyaan ka tungod sa imong pagtuo sa Ginoo. It's okay. Daghan ako nadunggan na. Pero maigsoon, God is actually preparing you for the best. And sometimes it would cost you power. Siguro imong boss, friend kay mo sa di pa ka Christian. Sugo-sugoon ka niya, ginagmay sa mga butang nga di makapahimaya sa Ginoo. Ingon na, usob yan na. Buhatan ni Buhatan ni. Bisag sayop imong buhaton tungod kay boss man nimo. Pero kay na Christian naman ka. Igingon sa imong boss nga, buhatan ni. Di na man mo trabaho. Kay bo man ka nga di na makapahimaya sa Ginoo. Susuko sa siya nimo. Either i-demote ka or tangtangon ka. Kay di naman ka muuyon sa iyang ipabuhat imong sayop. Di ko limutan na may bata pa ko. I think I was 15 years old. Na ako'y usa ka mora og uncle dito sa Manila, si Tito Danny. Nga ang iyang pirming isugo na ko, bata pa ko, suguan ko yung sigarilyo. Sigarilyo ba? Philip. Bili mo ako ng Philip. Nya, malingaw mga ko, kay igpalit na ko, ako may musindi. Sindihan mo muna. So ako din, mo din ibaho. Malipay kay ko. Iday ko 13, 12, muna nya butan kay ko. Pinangga kay ko, pero ko taga-kwarta. Nya, 14 years old, nakailaman ko ni Jesus. Nya, natudluan man ko sa pastor nga dili na to binuangan ng atong lawas o mga hugaw. Gisugo ko niya usap pag bakasyon ako sa Manila, ingon siya nga, "Donel, bili mo ako ng Philip." Ingko, "Tito, pasensya na po kasi hindi na po ako gumagawa ng ganyan. Mali po yan. Nakakasama po yan sa iyong katawan." Ba? Mula nung nag-baptist ka, hindi ka na mautusan utusan niyo po ko kahit ano, wag lang yan. Kasi mali po yan. Hindi na siya ganahan ako. It cost me. Tito Danny. Amen? Mauna, it will cost you people. It will cost you power. It will cost you popularity. If you follow Jesus, it's costly. Verse number 4. But these things have I told you that when the time shall come, ye may remember I told you all of them. And these things I said unto you at the beginning because I was with you. Giwarningan natin ni Jesus. Sabi siya, hinumdumin ni. Nga naman, hinumduman man nato. Why is it important for us to remember? Take note. And I want you to get this. Are you ready? Ingon sa verse number 1 sa chapter 16. Why nga kinahanglan nato hinumduman? These things have I spoken unto you that ye should not be offended. Kung saan yung tendency, pastor? Kung pananglitan, di na to ni hinumduman ng mga butanga. Aron di na mo ma-surprise. Daghang mga Christian, wa kapadayon sa ilang pagsunod sa Ginoo, kay na-shock. Na gitawag og culture shock. Lahi naman ang kultura sa Kristohanon.
Kaniya to daghang kagamigo. Magtagay. Ya karon di naman ka mayuna na kay Christian naman ka. Sabihin mo sila, ka others na baya nimo, Ginoo na sana no. Karon sa una kusuki ka manugal. Karon panagsa, Ighagat sa imong nga barkada, mutuman na ka, pero karon dili naman. Ayaw ka surprise. Giwarningan na ta sa Ginoo na. Ingon lang siya, hinumdumi na lang ninyo. Kung maabot na yung mga butanga. Are you with me? That ye should not be offended nga. Di na mo malain. Kaya kanin ba yung malain ta? Mura tag bata. Iskuan ba nalain ba ito? Bata na may malain. Malain ta kung di ta kasabot. Mo din yung Kristiyanon di ay, pirmi lang tayo nani, pitang bibiayon, kalain ba? Ay, nagkalain. Giing na ka. Hinumdumi na lang. Don't be offended. Oh, ingon siya pag yun. Ang word na offended megzon, it has several meanings in this verse. It also means na di na ka mo biya. Di ka mo undang. Kasagaran ang mga Kristiyano, wa ka padayon tungod pag-abot sa persecution ng undang. Kaya wa di siya kahibaw nga pagsunod is Ginoo lisod. Mao na nga hinashasay ni matirang matibay. Amen. Matirang matibay na. Nga naman, pastor, nga gipahinumduman man ta sa Ginoo. Kay basin oroy, basin lang, nga kumuagi tag persecution og hardship og pain sa atong kinabuhi. Unya hapit na din finishing line, nangundang ta. Imagine ako no si Usain Bolt, the fastest runner in the world. Dagan siya mayo, dagan. Paghapot sa finishing line, hapit na yun, niundang. Hindi na, goy. Kapoy na. Imagine ako yun, idagan na ka. Hapit na lang yun. Kung sa hapit mo, 1 inch na lang. Niundang ka. Nagkut-kut kag mayog mina. Gamay na lang kay kut-kutuno, niundang ka. Muna yung Ginoo, mga si Jesus, hinumdumi ninyo. Iba si undang mo, hapit na. Sayang. Nga naman eh, pastor, nga sayang man. Kung muundang ta. Naamoy nagpaabot? Nay nagpaabot. Kung yan, makakuha na katong nagpadayon. Sa lumba sa dagan di ay, kinsa may mo dawat og award, katong ni padayon o katong nangundang. Amen? Sa mga nag-eskwela, kinsa may mo graduate, makadawat og diploma, katong nangundang o katong nagpadayon. Oh, ay ko ina parehas. Yaga mo kung mungundang mo. Nang sugod na mo ron. Tungod wa mo kahibaw nga apil din sa tong lumba kaning kalisdanan. Yeah, it would cost you popularity, power, and people. Undang mo, kay mas gi-embrace ninyo ang morals, ang values o priorities sa kalibutan. Whose loss is that? It's your loss. That's why Jesus is telling us, remember these things that I told you so, that ye be not offended. Why? Because adunay mapaumana natin gipaabot. Unsa may itong gipaabot, pastor? Inheritance. Panulundon. The eyes of the understanding being enlightened, that ye may know what is the hope of this calling and the riches of the glory of his inheritance in the saints. Na ay mapanunod. Na atay madawat. Amen ba? Oh, sa isumpay. Reward of the inheritance. Na i-reward ang nagpadayon. Di pwede. Nga ang nagpadayon, parehag reward sa so, nagpadayon. Sugot mo. Di saan ta masugot. Di saan makatarunganon. Oh. Amen? 1 Peter 1:4. To an inheritance, panulundon, incorruptible. Ano sabi incorruptible? Di mahugawan. Di undefiled, di mahugawan. And that fadeth not away. Di mulubad. Ano sabi ka ng iyong sing-sing gisulog karon? Ibutang nagsuka. Mulubad man na. Piki ang suka. Original. Dili mo fade. Ikaduha, reserve in heaven for you. Ang mga rewards sa langit gi-reserve sa Ginoo para nato. Sa mga nagpadayon. Amen. Wa may mo si Jesus maigsoon nga ang pagsunod niya. Yes, ang pagsunod niya hard, ang pagsunod niya costly. But ingon siya, be not offended. Ayaw mo undang, ayaw mo kalain. Kaya nagpaabot ninyo. It's a big surprise.
Our reward is out of this world. Di mo makita sa kalibutan. So, what is it really like to follow Jesus? Number 1, it's hard. Number 2, it's costly. And this is my number 3 and the last. I know you're gonna like it. Are you ready? Sure? Following Jesus is worth it. It's worth it. Muna, pagkanta nila ganiha sa music team ba? It will be worth it all. Kula mo na magituyo. Wa man may nagsabot, wa sa ko nagkanta, o kabaw kung ako ipon sa Micho, kano sana nagipraktisan na Sa ganiha lang. Pero ang gitanaw silang GC, last week pa din nag-send. Pero wa ko kay baw nga mao din na ang gi-prepare nila nga song. Just really the same sa on point sa atong message karon. It will be worth it all. Ato ko na nawaiton ko no be? It will be worth it all when we see Jesus. Life's trials seem so small when we see Christ. One glimpse of His dear face, all sorrow will erase. So bravely run the race till we see Christ. Pasensya na mo sa tingog, Maigson. Napagaw lang kamay. No matter who you are, where you're from, what you do, whenever you experience pain for the sake of something or someone, always think, is it worth it? Is it worth it? Gibiyay-biyay ko, is it worth it? Sa akong pagsimba, bisan sa akong kalisod, is it worth it? Sa akong pagsuluwining, bisan gitamay-tamay ko, is it worth it? Bisan gibiyaan ako for the cause of Christ, is it worth it? You always ask yourself, remember, my friend, that the glory that is ahead of us is greater than the pain in front of us. Adunay sa katao by the name of Polycarp, he's a martyr. When he's about to be burned at stake because of his faith, dito sa usa ka stadium, he was walking and the people shouted, "Burn him, burn him, burn him." By the way, si Polycarp is a priest. He stood his faith in Christ. His fellow priests persecuted him. He was burned. And when he was walking down the aisle in that stadium, people were shouting, "Burn him, burn him, burn him." Gidis fellowship siya sa council. Gisunog. But before he was burned, the people shouted, "Nail him. Nail him, nail him." Kaya gini sila gusto nga inigdutslit sa posporo. Mudagan si Polycarp sa kainit. O ang tubag ni Polycarp mao ni, are you ready? No need. No need to tie or nail me. Ingon siya, I have served and proven my Savior for 86 years, and I'm not gonna turn back now, even if I'm gonna walk through death with Him. I will do it. Why? History tells us that the whole stadium silence. Nga naman, because Polycarp remembered that the reward or the glory ahead of him is greater than the pain in front of him. Ang atong kalisdanan karon gamay kay na ikumparar sa himaya nga giandam sa Ginoo kanato. Mo na nga magpadayon ta. Si Apostle Paul maigsoon, giagian niya ang tanang kalisdanan pero wa siya maundang sa pagsunod sa Ginoo. Ato na mabasa daghan kay mga verse, di na lang ko basa-basahon. Labors, stripes, prisons more, deaths often. Ingon siya, stripes save one. Pila na ka stripes? 5 times, 40. Thrice I beaten. Once was I stoned. Thrice I suffered shipwreck. Gibato siya, gikulata siya. Naka-experience pa siya shipwreck. Perils of waters, kapiligro sa tubig, kapiligro sa mga kawatan, kapiligro sa iyang mga own countrymen, kapiligro sa mga heathen, kapiligro diya sa syudad, kapiligro dito sa kamingawan, kapiligro diya sa dagat, o kapiligro sa mga dili tinuod niya mga igsoon. In weariness, in painfulness, in watching, in hunger, in thirst, in fasting, in nakedness, gihisgutan ni Paul.
Siya, mao na akong gibuhat as a follower of Christ. Wa pa siya nahimong follower of Christ. He's like the boss. He's a lawyer. He's a member of the key council in the community. He's a member of the Sanhedrin. But the moment he followed Christ, these people that are under him wants to kill him. Persecute him. Mao na yang napala sa iyang pagsunod sa Ginoo. So kung naani siya sa church karon og niingon pa mingon si Paul, okay, mao ni ang atong available ministry ha. Kinsa ninyo dinhi ang willing mo apply aning painfulness, hunger, thirst, fastings, peril in sword, peril in the sea. Kinsa mo volunteer? Way usan na to mo isa. Tinuod? Amen? I doubt kung naay mo isa na to. But you know why Paul, with smile on his face, with joy in his heart, did all these things? Because he wrote in Romans 8:18, I reckon that the sufferings of these present times are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. It will be worth it all when we see Jesus. Hallelujah. He remembered that the glory ahead of him is greater than the pain in front of him. That's why, let me tell you, my friend, encourage you, keep going. Amen? If you're here today and you're experiencing that pain of persecution and hardship and pain that cost you in following Jesus, let me say to you today, hold on. Keep going. Don't give up. Look up. Hangad tas langit. Ingon si Jesus, blessed are ye when men shall revile you and persecute you and shall say all manner of evil against you falsely for my sake. Why? Rejoice and be exceeding glad, for great is your reward in heaven. For so persecuted they the prophets which were before you. Amen? I believe Megson, way usan